Tere! Selles videos teeme natuke kordamist. Kõigepealt paneme käima enda idle'i. Selleks vajutasin ma enda Windows nuppu ja hakkan lihtsalt kirjutama. Idle. Nüüd otsin, kust tuleb välja kohe idle Python 3.6. Käivitame selle. Kui teil ta pakub midagi veel lisaks, näiteks Python 2.7, siis valige teie 3.6 ikkagi. Nii. Idle 3.6. Ja käivitub siuke asi nagu Python shell, siin üleval kirjas, lükkan ta mugavalt kõrvale ja nagu me mäletame, siis Pythoni shell on see koht, kus me saame kiiresti testida erinevaid asju. Näiteks teha matemaatikat või leida mingisuguse asja tüüpi. Näiteks, et number 5 lihtsalt on klassist integer ehk täisarv. Või näiteks, kui meil on mingisugune jutumärkide vahel kirjutatud tekst, siis see on andmetüübist string. Ja selliseid asju saab siin kiiresti katsetada. Näiteks 55 ruudus, 3025. Aga shelliga on see probleem, et me saame küll teha kiiresti asju ära, aga kui ma tahaks näiteks ruudu asemel kuupi tõsta, siis seda ei saa. Kõik see, mis on tehtud, see on juba ära tehtud, seda muuta ei saa. Ehk kui ma tahan tõesti midagi teistmoodi proovida, siis ma pean selle uuesti välja kirjutama. Ja siis ma saan ta kätte. Aga selleks, et me saaksime pikemaid asju kirjutada ja oma tehtud asju muuta, siis selleks on mõistlik kasutada faile. Ja faili tegemiseks võtame file, new file, vajutame, hüppabki lahti uus tühi fail, lükkan ta siia teisele poole kõrvale mugavalt ja esimese asjana on mõistlik see fail ära seivida. Ta küsib kuhu kohta, mina praegu panen lihtsalt desktopi peale, aga teil soovitan ta panna kuskile konkreetselt programmeerimiskataloogi. Ja panen talle praegu nimeks test1. Salvestame ära, nii, fail on meil olemas. Nüüd failiga saab teha põhimõtteliselt kõiki samu asju, mida ka shelliga. Selle näitamiseks ma lihtsalt copy ja pastin siit mõned asjad, shellist mõned asjad siia faili ja salvestame. Ja nüüd selleks, et failis asi käivituks, siis tuleb vajutada run ja run moodul või siis F5 nupp. Salvestame, käivitame. Tulemus tuleb meile siia teise aknasse shelli, ehk siin näha, et aha, test1.py ta käivitus, aga mitte midagi ei tulnud välja. See on sellepärast, et fail teeb enda asjad ära vaikselt. Kui me tahame, et need tulemused ka välja prinditaks, siis tuleb neile anda print käsk juurde. Nii, salvestame ja käivitame. Ja tõepoolest, printis meile kohe mõlemad asjad siia välja, mõlemad tulemused. Ja nüüd, kui me näiteks tahame teha, et oleks siin 55 asemel 66, lihtsalt salvestame, käivitame ja tulevadki kohe meile muudatused välja. Ehk siis kokkuvõttes shell, mille me tunneme ära selle 3 noolekese järgi, on see, kus me saame asju kiiresti testida ja kuhu tulevad ka tulemused välja. Aga file, kus siis ei ole neid noolekesi, failis me saame kirjutada pikemaid faile, pikemaid käske ja siis neid siin koha peal muuta ja kiiresti tulemuse välja lasta.